Multa vos impertio salute amici. Ego sum hic itrum apud canalem Ico Linguist. Ego sum Lucius et mecum sunt hi amici et nos lusu ludemus. Quid est? Eb nos imagines spectabimus et nis imaginibus erunt res homines et cetera et hi advenai debebunt cognicere Divinare quam imaginem ego indico sententia. Bene, et me cum hodie sunt uh, Gustavus, qui anglice docet in Brasilia, et Linda, quae podcast habet ubi sermonem italicum docet, nec non Isidor, qui vernacularem hispanicum sermonem Mexici docet. Bene, salvete amici. Bene, est disne pronti? Mm. Sì, pronti. aperite prima partem. Bene, ecce, okay, ecce, ma ah, sunt ta amabiles, eh? Sunt amabiles. Ego nunc praelegam hanc sententiam. In coxa canis fele sedet. In coxa canis fele sedet. Bene. Et scrivite qua esso litteram, vel litteram votius, litteram imaginis quam eligitis. Pronti? Bene, mostrate. Recte, s litera B. Bene, s litera Bene. Et, et coxa, et coxa, coxa est pars corporis, eh? Est supra crus, et infra thoracem intra ventrem nonne est uh, coxa nonne nonne quid est uh, mm -hmm. lucitanique gustave coxis ah, coxis est ah, facire coxis et, et uh, e, ho pensato coscia ma non è coscia è est coscia coscia est ok perché coscia è una parte della gamba no recte est pars superior okay. cruris ah superiore della gamba perfetto recte coscia. Recte. Right. Mm -hmm. Et ispanice? Mm -hmm. Tambien coxis. Pulcre. Pulcre. Bene. Bene. Vos claudo. <laughs> nunc claudite eam. Et nunc numerum duo, numerum secundum nos apereamur. Pater et mater cum suis liberis ludunt. Pater et mater cum suis liberis ludunt. <laughs> In Bene, vis -vis. pronti? Sì. Bene, mostrate. Ah, uh, ecco, okay. Ottime, uh, okay. rectus litera D. Et cur, quam obrem, Qua e causa vos citis est D, cur D. Um, mm. perché, Linda, cur, cur D, è Perché madre e padre, mm -hmm. quindi mm -hmm. tutti e due, E ludunt è interessante perché ci sono alcune parole italiane con questa radice come ludico. Correct. No? Che è una cosa divertente, Rete. gioco. Correct. Mm -hmm. Però è sì. Correct. Et et mater quia modo una imago habet matrem. Ali mm imagines habent modo patrem, modo patrem habent. Et liberi, mm comodo liberi di, di contour Westris linguis. Lusitanica e comodo liberi vocuntur, vocantur. Libri, uh, accredito che livre livri. Ah, livre. correcte. Libri. Libri. Che livri. Et hispanica. A ver, ah uh, a uh, li... también libre, pero que no son pensé que era como un sinónimo de hijos o algo así, Hijos, mm. chi chicos, cuoque credo, no né? Et uh... ah, ah, Então, então eu estou errado. Sim, sim. Uh, eu compreendi eh uh, do latim que você estava falando sobre livre, adjetivo de liberdade, filhos. Recto. Filhos, né? Filhos. Filhos. Si. Es et, et iam latine filius, filia, sunt filii et filiae. Uh -huh. Et uh -huh. ehm um, uh -huh. scribit linda, quid est? Figli. Figli. Etiam, um, eh uh, recte. Quiam um, liberi et cur liberi est liber liber est non servus servus ah, qui servit. sì, servi sì, sì. servi domino uh mm -hmm. servus mm -hmm. ergo cur liberi vocantur quia in domo uh, romana domi uh, romanae sunt servi sunt ministri servi uh -huh. sunt eh? et mm -hmm. uh etiam servi habent pueros habent filios et filias Sed Latine puer significat, interdum, significat servum. ergo puer fortasis est servus. Mm -hmm. Ad diferentiam, dinoscendam ergo, Latine dicimus liberos, quia liberi sunt um, legitimi, legitimi sunt liberi. Non modo mm -hmm. ali pueri qui sunt servorum filii et mm -hmm. filiae Eh, bene claudite hoc et aperite proximam oye uh, bueno sí sì, va vamos <laughs> a la próxima bene mm -hmm. eh duo amici we red femina in thermopolio caffe et bibunt dum suis compodatoris operantant duo amici we red femina in thermopolio Cafia bibunt dum suis compadatoris operandant. Mm -hmm. Mm. Bene. Uh -huh. Bene, mostrate. Mostra. Ah. Ah. Uh -huh. ah. bene. Claudio, uh -huh. Gaudi, Claudio, bene, vos huh? son. Ah. Uh. -huh. <laughs> We <Wir et> are <laughs> et femina. We are yeah. et yeah. femina. So special. <laughs> Eres <laughs> es lo sé tan especialis Et spectabilis coco ia Et cor qui weer, ego sum weer, gustavo et tuis weer, isu weer se linda femina. Well mulier et um et do Ah, infatti abbiamo ah, scusa. But age, precor. Eh, no virile, pensavo alla parola virile. Optime, virilis significat vir fortis ut vir vir mm -hmm. est bene un bon masculinus est vir vir mm. bene optime oh optime fecisti se equipa tam rapide bene ergo nunc faciamus post remum sed regulae paulo differentes erunt hic videmus quinque quinque imagines quinque imagines hic sunt et ego describam Mm -hmm. Et vos debetis divinare. Bene. In ac imagine non sunt bestiae. In ac imagine non sunt bestiae. Mm -hmm. In ac imagine non sumus intus. Non sumus intus in ac imagine. Mm, sumus foris, foris. Foris est. Et in ac imagine videntur plantae plantae videntur mm -hmm. cognigite scribite bene mm -hmm. mostrate listo optime vos loquimini ah. latine vos lo qui bla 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 vos lo qui mini latine optime totalmente latino o, Somos il futuro del latin. Rete. Ego no, eh, Egus Americanus. Vos es, vos es weary latini, eh colombianos, italianos, mexicanos, ego sum impostor, ego sum impostor. No. <laughs> no nunca, nunca. <laughs> Mai. Vere. Eh pul creiam. Ah, yeah. uh, bene, in aqui mangine, videtur corpus caeleste, codam, codam corpus caeleste videtur. Donde estamos ahora? Estamos en Uy, otra ne, imagen. Uy, ne, adem. En... Sempre ah, arroz. Es, esa ah, imagen. Sì, ah. Sì, sumus in eadem tabula, sumus in eadem tabula, se nunc non erit pe, pe eliminavimus, eliminavimus ah, b. B, b -b -b Et uh -huh. nunc habemus a, c, d, et e. Et nunc ego descrivam aliam imaginem inter quatur manentia. Uh -huh. Bene. Um, okay. In, bene, bene rogatis. Um, ergo, in ac imagine, videmus corpus caeleste. Corpus uh -huh. caeleste, videmus, non sumus intus, non pluit, non est pluia, uh -huh. sed eh, caelum est serenum, et videmus caelum, caelum quoque videmus. Non uh -huh. sumus intus, sumus foris, et non sunt bestiae. Bene, scrivite. Uh -huh. -huh. est? mostrate. Ah, bene. Optime. Est, oh, ego. Ego. Ego non non bene scribo. Ego però qui ego ego non schio. <laughs> eh. Eh. che se so? Eh, eh, est eh. <laughs> Su uno scorpion. Eh. <scopion? laughs> eh? <laughs> este. Eh? Bene, recte. Bene, habemus iam tres imagines. Aha. Uh -huh. In a imagine? Ambo inter se aspiciunt inter se aspiciunt facies inter se videntur um, unus aspicit alterum et in hac imagine non sumus foris non sumus intus non sumus modo intus non sumus modo foris Sumus et foris, et intus in ac imagine. Well, potius, nos videmus has personas et foris, et intus. Et intus sunt. Um, non rident. Non subrident, neque rident. Non rident, neque subrident. Et uh, bene. coniectura suestras scribite. Cod est? Conjecturas, eu... conjecturas. Eu tenho algumas conjecturas. Um... Sí, rogar. Você, você pode dar mais alguma dica, Lucas? Uma dica? Não entendo uma dica. mais. Mais informações, mais explicações. Hum. Uh, eu não ah. tenho certeza. Bene, é rogar. Interrogar, Ah, um, você disse que não está dentro, não está fora. Hum, mm, potius non solum intus et non solum foris. foris. Sed mm. et foris hi personae, personae sunt duo, sunt duae sunt personae, sunt mm, alter foris alter intus. Hum, mm. sim, tudo bem. Bene. Obrigado. Libenter. <laughs> Bene, et alia interroganda habetis? Licet me interrogare? Potestis interrogare me, si vultis? Eu espero che io non seja o único que não esteja na dúvida. <laughs> Porque senão eu vou ser o lusitano. Linda. Agora <laughs> tenho dúvida, Gustavo. Gracias. <laughs> <laughs> Después... Interrogar, Linda. La... <laughs> La parola latina persona non significa mm, necessariamente non est homo io ah, ok no. ok perfetto persona mm. exempli gratia ehm <laughs> eh sunt multae personae a uh, ex Shakespeare Hamlet Romeo et um, ah. sunt personae ehm um, capitano eus Picard est persona ehm um, okay. et iam qui samplius eh qui samplius est uh, persona clara uh, Gandalf est persona in yeah. domino okay. am <laughs> sunt persona recte mm, -hmm. mm -hmm. persona ok capito Ud dramatis persona mm -hmm. exempli grazie sì. Si. bene bene Sto? bene mostrate <laughs> optime <laughs> sunt nos, nostri amabiles yes. peres et et caris optime bene <laughs> si. sumus sì. Si. ad ultima imagine ergo fortasse Paolo facilius erit a uh, Se, in hac sunt duo homines et subridunt inter se aspiciunt sunt in thermopolio et cafea bibunt Cafea bibunt paries videtur et hic paries est albus est albus paries interrogate paries ah uh. Sì, pare sì. unum unum parietem videmus et quasi duo parietes videmus. Ah. Sì. Sed plurumque unus parietes videtur. Eh, Isidor? Que son parietes, uh, pariete. <laughs> <laughs> eh, Puedes ya, usar yo, un por... sinonimo de parietes, por favor. <laughs> murus, murus es sinónimo. Ah. Ya, ya, ya. Uh -huh. Sed non non in vero uh, quiam in mm um uh -huh. in idificis okay. intra idificia sunt uh -huh. parietes, sed idificium uh -huh. habet um murum fortem et magnum uh, -huh. uh partem uh -huh. exteriorem sed in yeah. Uh, partem interiorem um uh -huh. in intus nos videmus parietes hoc est discrimen latine uh -huh. inter murum quod est externum et parietem mm uh -huh. paries est internus Bene. Entonces, uh... bene. Scrivite. Yeah. Eh, mostrate. Ah, uh, no, no quiero mostrar. No, no. Uh, uh, yeah, yeah. bene. No. Muta, muta io, rapide. Scrive, <laughs> scrive Aria. Da, da. Che sta vida? De, de, de. Eh, che ste? Sì, in, in <laughs> nostro vi ego bene ego, parietam album. Mm -hmm. Uh, describe, bam, album colore albo habet mm -hmm. claro yeah. um sì, sì, sì. mm. pa parede branca muro branco ah. Oh. parede branca recte recte mm -hmm. album albus est recte ut albu ah, albus ah perché c'è l'albume. l'album è l albume. L albume, mm. la parte bianca dell'uovo rectissime L'albume. Album. Ah. ex latino hike pagina ah. Est alba est colore albo yeah. Y yeah, uh, well, uh, color es niger, o el rest color. Ruber, et Aria. Verlo. Mm -hmm. A la parte ah, blanca no. del, del huevo, ¿cómo se le llama en italiano? Albume. Mm. Albume, interesante. Nosotros le decimos Clara. Clara. Y Clara. Mm -hmm. También en portugués. <laughs> Clara. Mm -hmm. sí. porque, porque alvo, alvo. Em português, uma cor alva é muito mais formal e mais próxima do latim. Alvo. alvo. Uh, uh, se você lembrar, Dumbledore, alvos, Dumbledore, alvo. Ah. Uh, ele era o alvo, porque ele era branco. Ah, rete. Oh. Alvo ah. Dumbledore. Sim. Fulcre. Uh -huh. A memória. Linda. Do que nos quid significa lalba? l'alba l'alba è la parte sì è l'inizio del giorno praticamente mm -hmm. la parte in cui il sole mm -hmm. della giornata in cui il sole sorge correcte sol oritur yeah. et, et quindi c'è qui molta luce, mm. luce. En español también también tenemos el alba, ah, el alba. Ah, etiam lucita. Que ahora más es más común alvorecer. Qui ah. Mm. alvorecer. Alvorecer. Ah. Sì. Mm -hmm. Pulcre. Pulcre. Yeah. Pulcre et mm. latine est ortus, ortus solis. Ortus, ego exempli sí. gratia, ego descendo, ed ascendo, ed uh -huh. ego, o, ego origor, Or, or yeah. oritu, lucius oritur, oh, sol yeah. oritur. Yeah, de, de iso la palabra oriente, no? Oriente, recte, oh. Ah, ver. Et, Esto um, sta... Está... Sic, e cum sol descendit, e uh -huh. E caelo, uh, -huh. uh Só ocidente ocidentalis recte mm -hmm. uh, Gustavo, C -c claro. A gente em português nós temos um, alvorada, mm -hmm. alvorada, alvorecer é o verbo alvorecer, o fenômeno alvorecer, mm. entardecer e anoitecer. Ah, alvorecer uh -huh. é de manhã e mm -hmm. alvorada é o fenômeno alvorada. É yeah. yeah. também temos alvorada. pero no lo tenemos como verbo o por lo menos no que yo sepa. Mm. <laughs> eh, pero tenemos amanecer también, que uh -huh. es uh, lo mismo. Pulcre. uh, pulcre. Tenemos et... alba también, alba, alborada, eh, pero mm. el verbo amanecer. Pulcre. et a uh, ali um, ali uh, digamos a um, uh, direcciones cardinales vocantur, cantur es nord o norte, latine tiene mm -hmm. septentrione sunt. Mm -hmm. Quia sunt septem mm -hmm. stellae, mm -hmm. quod est Ursa Maiur. Ursa Maiur mm -hmm. apud mm -hmm. uh, stella est... Polaris est um, stella. Mm -hmm. Et um, sud, uh, vol sur, hoc vocatur um, Meridies. Et cur? Mm -hmm. Quia sol est apud medium diem uh, Meridies est. Mm -hmm. Ergo in Australia est difficile iis. Australia. <laughs> quia Meridies est ad nordem, ad septentriones. Et <laughs> hoc est difficile intelectu pulcre bene amicissimi per well, multas. Gratias a voivis itrum grazie chicos grazie molto obrigado sì. Okay. per l'esperienza excelente bellissimo <laughs> mi coque <laughs> ciao bene ciao ciao